Kini seng Garipa village ni 10 para terasang kaisa joining sewalaha kini Tipra Motha ni ongoi kini Tipra Motha bok joining kleha 10 family ni 30 buta boksana hamzaina Tipra Motha to joining kleha salai seng jotoru seng bono kini khabai khukbai seng bono lamsoi seng bono yasai laha kini sini जे 10 family tongnai si 35 je putar tongmani bos ini Tipra Motha ni borok ini Tipra Motha ni borok hisabe sungbona yasai laha hambai ya kare sini Tipra Motha phane rongna sung khabai khubai lamsago BJP CPM ya kare sini Tipra Motha joni ru phane rongna sung khabai khubai lamsago bubagara ayo lokto bubagara ayo lokto bubagara ayo lokto Tipra Motha ayo lokto Tipra Motha ayo lokto Tipra Motha ki joy Tipra Motha ki joy